noviembre del 95 yo comencé, tenía 19 años, a hacer prácticas de realizadora de sonido. Es un placer para mí compartir y trabajar con Yamileisis Laurencio, la única realizadora de sonidos de Radio Mambí. Aprendí aquí, ya cuando comienzo a trabajar es que vienen los cursos. Pasé un curso de rehabilitación de realizadora de sonido, hasta que pasaron los años y ya entonces yo me ingresé en la universidad y hasta alcanzar el grado de nivel superior. Aquí se han hecho cursos y nunca he visto a la mujer como tal presente en esos cursos. No pienso que sean tabúes, porque a esta altura de lo que estamos viviendo en la sociedad no tenemos por qué pensar que sean tabúes. Yo pienso que es porque quizás no se ha abierto el campo a las mujeres al trabajo de realización de sonido. No sé por qué, porque las mujeres también tienen el arte en sus venas. Pero casi siempre realmente es un trabajo que desempeñan los varones y no por eso dejan de tener sensibilidad. Es la misma, tanto en la hembra como en los varones, porque es un trabajo del que uno se enamora. Beneficio, que te da mucha inteligencia, mucha destreza, y los costos es que te entregas tanto al trabajo que le dejas poco espacio a tu vida como tal, en tu vida familiar. Mayor reconocimiento que pueda tener en la radio es el que el oyente escuche mis programas y que me llamen y me digan, qué bueno quedó eso, qué lindo está. Ese es mi mayor reconocimiento. La radio es, vaya, yo creo que si volviera a nacer, volvería a trabajar en la radio.